El sol ya estaba bien alto cuando él le tiró la bolsa al suelo como si no pesara nada. Ella no lloró. Ni cuando su sombra le cayó encima por última vez. Ni cuando el caballo se movió debajo de él, impaciente como si también se hubiera cansado de ella. Ni siquiera cuando dijo las palabras que le iban a perseguir por dentro del pecho durante años. Se suponía que me ibas a dar un nombre que continuara. Todo lo que me diste fue silencio. Luego se dio la vuelta. Las riendas chasquearon y se fue sin mirar atrás. Ella se quedó ahí parada mucho después de que el polvo se lo tragara. Sus zapatos estaban delgados y agrietados, remendados más veces de las que estaban enteros, y los tobillos le dolían por el peso de estar parada en un futuro que ya no existía. El viento arreció. Olía a lluvia vieja, a algo seco que nunca llegaría a las raíces. A su alrededor, la gente del pueblo pausaba sus quehaceres matutinos para mirar, luego apartar la vista, luego volver a mirar. Nadie se acercó. Nadie le ofreció sombra, ni siquiera el viejo de abarrotes que antes le guardaba caramelos de menta en la mano cuando pasaba callada. Todos lo sabían. Siempre habían sabido que ella era la mujer cuyo vientre la había traicionado. La mujer con la que se había casado por hijos y solo había recibido silencio. Recogió su bolsa. Algo adentro sonó. No revisó qué era. No hacía falta. Todo lo que poseía ya había estado roto alguna vez. Un espejo rajado, un cepillo de madera con dientes faltantes, un camisón raído que todavía olía un poco a lavanda y a esperanzas viejas. Caminó fuera del pueblo, pasando la puerta oxidada del corral y la cerca de postes partidos que no llevaba a ningún lado. Sus botas crujían sobre polvo y grava. Una correa se rompió antes de llegar a la primera curva del camino. La amarró con un pedazo de delantal. Para el mediodía, el sol estaba despierto y le apretaba el cuero cabelludo. Los labios le ardían. La garganta se le encogía con cada respiro. Pero no se detuvo. Ni siquiera cuando las ampollas sangraron. No había casa a la que regresar. No había familia. Su mamá había muerto con amargura en los ojos. Su papá antes que ella. Y su esposo. Estaba vivo pero se había ido, y a veces eso dolía más. Encontró el huerto por accidente. Estaba medio muerto y zumbaba de insectos. Un árbol todavía se mantenía erguido, nudoso y terco, sin fruta pero desafiante. Se sentó debajo, dejó caer la bolsa y se abrazó las rodillas contra el pecho. Unas abejas zumbaron cerca de sus oídos. Cerró los ojos. Cuando despertó, ya era de noche. Tenía los dedos metidos en la tierra como raíces. La boca seca. El cuerpo le dolía con un cansancio que no venía de la distancia, sino de la desesperación. Y en algún lugar profundo de su vientre, un aleteo. Débil. Incierto. Se quedó quieta. No podía ser. No era. Esperó, conteniendo el aliento. Nada. Se puso la palma en la suavidad justo debajo de las costillas, pero solo había silencio. Estás cansada, se susurró. Solo estás recordando lo que querías. Pero esa noche soñó con 10 manitas agarrándole los dedos, 10 vocecitas llamándola, 10 nombres diferentes que no conocía. Despertó temblando. Al segundo día caminó hasta que las piernas le fallaron. El huerto dio paso a matorrales espinosos y zacate alto. El cielo se quedó ancho y pálido, burlándose. La cara le ardía. Los labios se le partieron. Tropezó una vez, luego otra, y al final se desplomó junto a una cerca vieja en el borde de alguna tierra olvidada. No supo cuánto tiempo estuvo ahí tirada. Un ruido de chirrido la despertó. Ruedas de carreta, lejanas y rítmicas. Una sombra le cayó sobre el brazo. Cuando abrió los ojos, un desconocido estaba parado encima de ella. Era alto, curtido por el sol, con barba recortada cerca de la mandíbula y ojos color cuero de vaca, callados e indescifrables. No preguntó quién era ni qué hacía tirada entre la maleza cerca de su cerca. Solo se arrodilló, le tocó la muñeca, luego la frente. No estás muerta, dijo. De hecho, nomás parece que vas a estarlo pronto. Intentó hablar, pero no salió nada.
Él la levantó con un gruñido, la cargó hasta la carreta como si no pesara más que un costal de alimento. Entonces notó que iba solo. Sin perro, sin compañero, ni siquiera un rifle en la silla, solo una pala amarrada atrás y un solo caballo jalando el viejo carro. El camino le sacudía los huesos mientras la carreta avanzaba. Ella se desmayaba y volvía. En un parpadeo vio cielo. En otro, el contorno de un granero. Luego una cabaña pequeña, con la pintura deslavada hasta quedar gris, y un porche que se recargaba como hombre cansado contra un poste. La llevó adentro, la acostó en un catre en la esquina, la tapó con una cobija de lana que olía a cedro y humo. Cuando abrió los ojos otra vez, ya casi estaba oscuro. Él estaba cocinando algo sencillo, olía a frijoles. Ella volteó la cara a la pared. Su voz, cuando por fin salió, era un ronquido. ¿Por qué me ayudas? Él no se dio vuelta. Solo revolvió la olla una vez y dijo, no me pareció bien dejarte para los opilotes. Más tarde, cuando pudo sentarse y tomar agua, notó sus manos. Estaban llenas de cicatrices y oscurecidas por el sol, pero se movían con cuidado. Le pasó el plato como si fuera algo sagrado. No tengo dinero, murmuró ella. No necesito dinero. Ni siquiera tengo un nombre que quieras. Él la miró, y esta vez la miró de verdad, lo suficiente para que ella sintiera calor en las mejillas. No de vergüenza, sino de algo más peligroso, reconocimiento. Como si supiera exactamente qué tipo de mujer era y no le importara para nada. Yo no colecciono nombres, dijo. Ella comió despacio. Cada trago se sentía como perdón. Para cuando dejó el plato, estaba temblando. Puedes dormir aquí esta noche, dijo él, ya caminando hacia la puerta. Mañana vemos si quieres quedarte más tiempo. Ella no contestó. Solo vio cómo cerraba la puerta. El fuego crepitó una vez y se calmó. Se acostó de nuevo. Y en el silencio, en la oscuridad suave y tierna de la cabaña de ese extraño, lo sintió otra vez. Un aleteo. Esta vez más fuerte. Esta vez innegable. Puso las dos manos en el estómago. La respiración se le cortó. Nadie la había tocado en meses. No desde la última vez que su esposo llegó borracho y frío, acusándola de estar muerta por dentro. El recuerdo le retorció las tripas, pero el movimiento bajo su piel era demasiado real para ignorarlo. No era estéril. Algo dentro de ella había sobrevivido, había esperado, había crecido en secreto. Las lágrimas le rodaron por las mejillas. Las calladas, no de dolor, ni siquiera de alivio, sino de algo mucho más sagrado. Oh. Cerró los ojos. Esta vez soñó con 10 manitas otra vez. Solo que ahora no la alcanzaban. Se aferraban. Y por primera vez desde el día que él se fue sin ella, se permitió aferrarse de vuelta. La primera mañana en la cabaña llegó en silencio. Sin gallo, sin viento, solo el crujido de las tablas del piso. El desconocido se movía callado, como si no quisiera asustar a un animal herido. Puso un jarrito de lata junto a su cama, medio lleno de algo caliente y oscuro, café fuerte con melaza. Ella no preguntó su nombre, y él no lo ofreció. Afuera de la ventana, la planicie se extendía amarilla y quebradiza bajo un cielo demasiado grande para pertenecerle a una sola persona. A lo lejos, un cuervo graznó una vez y nadie le contestó. Se sentó despacio, los músculos tiesos del catre duro. El cuerpo le dolía, pero no solo por el camino. Era el dolor de haber sobrevivido, de estar sostenida por pura terquedad y algo que todavía no nombraba. Tomó un sorbo. El café le quemó la lengua, y lo agradeció. El dolor significaba que estaba viva. El hombre entró con un brazado de leña. Lo dejó, asintió hacia la chimenea. Se viene tormenta. Vas a querer calor. ¿Cómo sabes? Se encogió de hombros. Me lo dicen los huesos. No estás tan viejo. La boca se le torció como si una sonrisa hubiera intentado salir y fallado. Los huesos no se fijan en cumpleaños. Se movía por la habitación con la facilidad de un hombre que había estado solo demasiado tiempo. Todo tenía su lugar, su sistema.
Herramientas colgando en clavos, cobijas dobladas en cuadro, botas junto a la puerta. No había cortinas, ni fotos, ni toque de mujer, solo una Biblia gastada con el lomo roto, un rifle sin brillo sobre la repisa y una mecedora que crujía si te sentabas mal. ¿Vives solo? Asintió una vez. Siempre. No, pero ya bastante. Eso fue todo lo que dijo. Y ella no insistió. Había aprendido a reconocer el duelo cuando se ponía botas y se quedaba callado. Se quedó acurrucada en el catre, viéndolo afilar una navaja por razones que no entendía. Tal vez era costumbre. Tal vez advertencia. Tal vez solo necesitaba algo que hacer además de mirarla. ¿Por qué me recogiste?, preguntó, con la voz apenas sobre el crepitar del fuego. Él levantó la vista. No sabía que estabas en venta. Ella frunció el ceño, pero luego vio el brillo de humor seco tan leve que casi se perdió en su cara seria. Los labios se le curvaron en una risa pequeña, agrietada y sorprendida. No hablas como la mayoría de los hombres de por aquí. No desperdicio palabras. A ella le gustó eso. Demasiados hombres llenaban el silencio con ruido solo para probar que importaban. Este dejaba el silencio colgado como un saco en un clavo. Ahí sí lo necesitabas, de lo contrario intacto. Esa tarde caminó por el borde del porche. Las piernas todavía le temblaban, pero necesitaba moverse para sentir algo bajo las botas que no fuera juicio. El patio era polvo y piedras, pero sus manos lo habían moldeado. Postes de cerca puestos de nuevo, bebederos remendados, maleza arrancada de raíz. No había señal de riqueza, pero sí de cuidado. Un solo caballo pastaba atrás del granero. Se acercó, con la mano extendida. El animal se espantó, luego se suavizó, igual que su dueño, pensó ella. Oyó sus pasos antes de verlo. ¿Montas? No últimamente. Eres bienvenida si tus piernas aguantan. Tocó el hocico del caballo. ¿Tiene nombre? No. No me pareció bien ponerle nombre a algo que podrías perder. No contestó. No hacía falta. El aire entre ellos se quedó callado otra vez, ahora cómodo. El pecho se le aflojó por primera vez en semanas. Respiró hondo y olió humo de leña y salvia. Al atardecer, barrió el porche y remendó un desgarre en la falda. Él trajo huevos y los dejó junto a la estufa sin decir nada. No era exactamente bondad, pero tampoco indiferencia. Era algo que se sentaba entre los dos, sin decirse pero se sentía. Cuando por fin habló, fue desde la puerta. ¿Estás huyendo de algo? No, dijo ella. Me echaron. Él asintió como si entendiera la diferencia. Ella le contó en pedazos, sin nombrar a su esposo, sin hablar de las palabras que cortaron más hondo que cualquier navaja. Solo cositas, como sus manos habían memorizado la forma de cunas vacías. Como la cara del doctor se torció cuando dijo no apta. Como alguna vez se susurraba nombres a sí misma en la noche. Nombres para niños que nunca nacerían. Y luego el movimiento adentro. Ese parpadeo. Ese temblor imposible. Él escuchó. Nunca interrumpió. Solo una vez le tembló la ceja cuando dijo, creo que estoy esperando, pero no sé cómo. No se rió. No apartó la mirada. Solo preguntó, ¿cuánto tiempo desde? Casi un año desde que sangré. Inclinó la cabeza y dijo algo que la sorprendió por su suavidad. La vida no siempre sigue los cálculos de los hombres. A veces el Señor espera hasta que estamos lo suficientemente vacíos para hacer espacio. Tragó saliva. No estoy segura de creer todavía. La miró a los ojos. Está bien. Yo creo suficiente por los dos. Se acostó temprano esa noche. El cuerpo todavía no decidía si se estaba curando o fallando, y los pensamientos le zumbaban demasiado fuerte para dormir. Aún así, se quedó ahí escuchando los sonidos de la cabaña, el crujir de la madera, el suspiro del viento, y de vez en cuando el golpe suave de botas mientras él se movía abajo. Justo antes de dormirse, lo sintió otra vez, ese cambio inconfundible bajo las costillas. La respiración se le atoró. Llevó las manos al vientre, lo sostuvo como si temiera que desapareciera,
pero la sensación se quedó. No se atrevía a llamarlo niño todavía, no con tantos fantasmas ya enterrados dentro, pero era algo. Era suyo. A la mañana siguiente intentó ayudar con los quehaceres. Él la detuvo en la puerta. Todavía estás de cristal, dijo. Descansa antes de que te quiebres. No estoy hecha de cristal, contestó. No, pero te ha cargado demasiado el dolor. Eso desgasta peor que una enfermedad. Ella sonrió entonces porque él la veía a través. Esa tarde la dejó ayudar en cositas, desgranar maíz, apilar leña menuda. Las manos recordaron cómo trabajar. Y al hacerlo, recordó algo más, cómo quedarse, cómo respirar cuando nadie juzgaba el sonido. Al anochecer pasó un vecino. Un viejo con sombrero chueco y sonrisa llena de dientes faltantes. ¿Quién es esa?, preguntó, señalándola con la cabeza. El ranchero contestó, alguien que se va a quedar un rato. El vecino levantó una ceja. ¿Seguro que sabes lo que haces recogiendo mujeres extrañas? No, contestó. Pero no se sentía extraña. Más tarde ella le preguntó por qué había dicho eso. Él miró al horizonte. A veces un hombre se acostumbra tanto al silencio que se olvida del sonido de compañía. Tú, trajiste algo contigo, como viento antes de la lluvia. No contestó. No hacía falta. Solo se sentó a su lado en el porche, los hombros casi sin tocarse. Y cuando el viento arreció, enrollándose en el zacate como si recordara canciones viejas, ninguno de los dos se inmutó. El cielo se puso morado con el tiempo que venía, y aún así se quedaron afuera, viendo la tierra respirar bajo una cobija de polvo y crepúsculo. La carreta del desconocido tal vez iba vacía cuando la encontró, pero ahora la llevaba a ella. No solo su cuerpo, sino el peso callado de lo que traía adentro. Y esa carreta, como el hombre, ya no estaba vacía. La partera se recargó en los talones, entrecerrando los ojos con el ceño fruncido en la piel curtida por el sol. Sus manos, fuertes de décadas de recibir vida, flotaron sobre la curva de su vientre y se detuvieron. No es un solo bebé, dijo. La habitación se quedó en silencio. El ranchero se enderezó de donde apilaba leña junto a la puerta. El polvo flotaba en la luz inclinada como si también hubiera parado a escuchar. La partera presionó otra vez, más despacio, como contando semillas en hilera. La boca se le movía en silencio, los ojos entrecerrados. 2, murmuró. Luego pausa. No, tal vez 3. No, espera. Se sentó hacia atrás, las cejas a medio camino del cielo. Mejor siéntate, ranchero. Vas a tener que construir más que una cuna. La mujer se recostó contra la almohada, el corazón latiéndole contra las costillas ya estiradas. No podía moverse. Apenas respirar. Los dedos le temblaron hacia el vientre. ¿Cuántos?, susurró. La partera soltó un sonido mitad risa, mitad rezo. Nunca había visto nada igual. Mis manos cuentan 5 seguro. Podrían ser más. Podrían ser 10. El silencio cayó de nuevo en la cabaña. Hasta el fuego en la chimenea dejó de crepitar. El ranchero parecía hombre pateado por caballo fantasma. ¿10?, preguntó. O cerca de 2, contestó la partera. Podría estarme equivocando en 1 o 2. Se mueven mucho, pero Dios nos ayude. Esta mujer es un milagro. La mujer se sentó despacio. Pensé que era estéril. La cara de la partera se suavizó. Esa palabra debería enterrarse. No hay nada estéril en ti. Eres un jardín que se volvió loco. Más tarde, cuando la partera se fue sacudiendo la cabeza y murmurando sobre juntar manos extras, la cabaña se sintió más chica. El ranchero había cortado suficiente leña para hacer una cerca antes del atardecer, pero ahora solo estaba parado mirando la pared. Ella lo vio desde su silla cerca del fuego. Las manos le temblaban. 10. 10 vidas adentro. 10 nombres que no había elegido. 10 futuros extendiéndose como estrellas. Puedo irme, dijo suave, casi susurro. No pedí quedarme tanto. No quise convertirme en alguien aquí.
Él no se dio vuelta. Solo dijo, ¿irte a dónde? No sé. Tal vez a la iglesia del pueblo de al lado. A lo mejor me reciben. Por fin la miró, la mandíbula apretada. ¿Y qué harían con una mujer que trae 10 bebés? Te ponen en fila como en feria, predican sobre tu cabeza hasta que creas que eres pecado. No contestó porque sabía que tenía razón. Él caminó a la mesa, se sentó y juntó las manos callosas. Esta tierra no es mucho, pero es lo suficientemente ancha. Puedes quedarte todo el tiempo que quieras. No sabes lo que estás ofreciendo, dijo ella. Él la miró y, por primera vez en días, la boca se le curvó en una sonrisa lenta y completa. Te ofrezco un techo, no un rescate. Las semanas que siguieron se desplegaron como sueño de fiebre. El pueblo zumbaba. Primero en susurros, luego en pláticas abiertas. Era la mujer que habían dejado por vacía y ahora traía un coro adentro. Algunos decían que era divino. Otros que locura. Unos pocos escupían al suelo cuando pasaba su nombre. Nunca fue al pueblo, pero sentía el peso de sus ojos hasta desde el porche. Déjalos hablar, dijo el ranchero. Las lenguas van a mover hasta que se ahoguen en polvo. Ella se rió con eso. Era la primera vez que reía de verdad desde que su esposo la dejó. El sonido la asustó. Se sentía demasiado fuerte, demasiado vivo, como si no le perteneciera a la muchacha que susurraba nombres al viento creyendo que nadie los diría de vuelta. Su cuerpo se estiraba más cada día. Los pies se le hinchaban, la espalda le dolía, el equilibrio se le movía como bote en viento. El ranchero puso soportes a los lados de la cama para que pudiera salir sin caerse. No preguntaba, no miraba fijo, solo clavaba clavos y tallaba barandales de cunas como si 10 niños siempre hubieran sido parte de su plan. ¿No te da miedo?, preguntó una tarde. Él no levantó la vista de su tallado. Me aterra. Entonces, ¿por qué te quedas? Porque el miedo nunca ha sido razón suficiente para irse. No para mí. Los bebés pateaban como tormenta. A veces todos a la vez, a veces en olas que le cortaban el aliento. De noche lloraba sin sonido. No de tristeza, sino de asombro. El peso de lo que venía le presionaba como nube de trueno, y aún así se quedaba debajo, arraigada. Una noche prendió fuego en el granero. Lo olió antes de verlo. Humo agudo y amargo. Intentó gritar, pero el ranchero ya había salido por la puerta, botas tronando. Quédate adentro, gritó por encima del hombro. Ella lo ignoró, caminó tambaleando hasta la puerta, el corazón latiéndole fuerte. El granero ardía, rojo y salvaje contra el cielo nocturno. Él estaba adentro. Ella gritó su nombre. La partera había dicho que necesitaba estar tranquila, respirar fácil, pero nada en ese momento era tranquilo. Agarró un cubeta, intentó ir al pozo, pero las piernas le fallaron. Entonces él salió tambaleando del humo, tosiendo, brazos alrededor de 2 terneritos que se retorcían. Los dejó en el corral y corrió de vuelta. «¿Estás loco?», gritó ella. «Déjalo quemarse». No contestó. Momentos después salió otra vez, chamuscado y tosiendo, pero vivo. Las llamas lamían el cielo. El granero no sobreviviría, pero él sí. Cayó de rodillas en el polvo, el aliento entrecortado. Ella cayó a su lado, llorando. Él la miró y dijo, «Ya perdí todo una vez». No otra vez. Esa noche se quedó despierta a su lado en la cabaña, sin tocarse, solo respirando el mismo aire. El fuego se había llevado herramientas, alimento, cobijas de invierno. Pero habían sobrevivido. «Debiste salvarte a ti mismo», dijo suave. Él la miró. «Lo hice». Al día siguiente empezó a reconstruir. El pueblo no mandó nada. Ni herramientas, ni ayuda. Pero unas cuantas miradas curiosas espiaban de lejos. Vieron al ranchero construir un granero viga por viga. Vieron a una mujer que se suponía estéril hincharse con vida imposible. Vieron y esperaron, ya fuera por milagro o por error. Ella se sentó en el porche envuelta en un rebozo, las manos descansando en el vientre. El viento olía a zacate seco y cambio.
El ranchero subió los escalones limpiándose el sudor de la frente. He estado pensando, dijo. ¿En qué? Vamos a necesitar más que nombres. Lo miró confundida. Vamos a necesitar camas, ropa, pañales, leche. Ella sonrió. Te estás adelantando. Se encogió de hombros. Más vale. El tiempo no nos va a esperar. Ella estiró la mano, tocó su muñeca. Su mano se veía pequeña contra la de él. ¿Y si no todos sobreviven? Él la miró a los ojos. Entonces lloraremos a los que perdamos y querremos a los que se queden. El viento cambió. El crepúsculo se asentó como rezo. Ella apoyó la cabeza en su hombro. Él no se movió. Adentro de ella, el aleteo seguía. No uno, no dos, sino muchos. Todo un futuro estirándose dentro de sus costillas, empujando hacia afuera como amanecer contra el horizonte. Y a lo lejos, en el silencio de la noche que llegaba, le pareció que ya los oía. 10 voces, 10 latidos pequeñitos, 10 chances de reescribir todo lo que creía perdido. El viento empezó como susurro por las grietas, suave como para ignorarlo, solo otro ruido de la pradera, como coyotes lejanos o el gemido de madera vieja, pero para el atardecer ya tenía dientes. Arrastraba la tierra en rachas, azotando contra ventanas y jalando la puerta del granero hasta que las bisagras gritaron. El cielo se puso de un color que no pertenecía a ninguna estación, morado con un amarillo enfermo filtrándose por las nubes. El polvo giraba en el aire, atascándosele en la garganta. Ella se paró en la ventana, una mano en el vientre, la otra en la pared para sostenerse. El estómago estaba pesado y tenso como tambor. Los bebés no habían dejado de moverse todo el día, como si supieran que algo venía. El ranchero clavaba tablas sobre los vidrios, martillazos cortos y fuertes. El sudor le brillaba en la frente aunque el viento enfriaba el aire. Cuando terminó, se volvió hacia ella. La tormenta va a tratar de arrancar este techo, dijo. Nos quedamos juntos. No te sales de la cama a menos que yo te diga. Ella asintió. Los labios secos. No creo que estén esperando. Él se detuvo. ¿La tormenta? No. Bajó la mirada, la respiración temblorosa. Los niños. Parpadeó una vez, dejó el martillo. Ahora, asintió ella. No hubo grito, no pánico, solo certeza en su voz como el peso de una navaja cayendo. Se bajó al borde de la cama, la respiración corta. Él se movió rápido pero cuidadoso. Calentó agua, preparó cobijas, tendió trapos como ritual. Voy por la partera, dijo, ya alcanzando el saco. No vas a llegar ni 5 pasos, dijo ella entre dientes. El viento va a matar al caballo y a ti con él. Miró hacia la puerta. Era cierto. Las paredes temblaban con cada ráfaga, y la arena silbaba por el piso como si se hubiera colado por las costuras. Maldijo bajito y dejó el saco. Nunca he atendido nada más complicado que un ternero, dijo. Ella apretó los dientes. Entonces mejor empieza a practicar. La primera contracción llegó como ola, completa y repentina. Se dobló hacia adelante, los brazos temblando. Él se arrodilló a su lado, las manos listas pero inseguras. ¿Qué hago?, preguntó. No te vayas. Era lo único que necesitaba. ¿No te fuiste? Ni un segundo. La noche se abrió. El viento gritaba contra las tablas como algo vivo. La lluvia azotaba el tejado en sábanas y los relámpagos alumbraban las esquinas del cuarto. El fuego titubeaba, pero el ranchero lo alimentaba, lo convencía de volver a la vida entre cada grito y cada pujo. Ella sangró. Tembló. Gritó a nadie y a todos a la vez. El pelo se le pegaba a la cara en mechones mojados. La voz se le puso ronca del esfuerzo. El primer niño llegó justo antes de la medianoche. Un niño resbaloso y berreando, puñitos cerrados como piedritas. El ranchero lo envolvió en franela y lo puso en un catre junto a ella. Sigue respirando, dijo, su voz. Ese es uno. Ella soltó mitad risa, mitad sollozo. Ni la mitad.
El segundo llegó minutos después. Una niña esta vez, con mechón de pelo oscuro y pulmones que avergonzarían a un avancée. Luego dos más vinieron de golpe entre truenos. Trabajó rápido, aprendiendo por instinto, mirando sus gestos y escuchando cada sonido que salía de su garganta. Para cuando llegó el quinto, los labios estaban pálidos y los ojos vidriosos. Le puso un trapo mojado en la frente. Lo estás haciendo bien. Son fuertes. Todos son fuertes. Volteó la cabeza, susurrando, yo no. Sí lo eres. No me mientas. No miento, dijo, con la voz quebrada. Eres lo más fuerte que he visto. Afuera el viento aullaba más fuerte que nunca, arrancando los bordes del tejado. Pero adentro todo giraba alrededor de ella, su respiración, su sangre, su voluntad. El siguiente salió de nalgas y casi se mordió el labio del dolor. El ranchero lo volteó con suavidad, susurrando disculpas como oraciones. Al séptimo dejó de hablar. Al octavo dejó de llorar. Solo los ojos se movían ahora, abiertos y mojados y fijos en las vigas del techo. Él se inclinó. No te atrevas a dejarme ahora. Estoy intentando, raspó ella. Estoy tan cansada. Te faltan 2, dijo. Solo 2. No sé si me queda algo. Sí te queda. La voz le tembló. Y si no, te doy de la mía. Lo miró un segundo largo, los ojos buscando su cara. Luego asintió. El noveno llegó callado al principio. Le dio palmadas en la espalda, le rogó que respirara. Al fin un jadeíto seguido de llanto. Se lo pasó y ella lo abrazó, temblando. Uno más, dijo. Él le tomó la mano. El último. Puedes. Asintió, la boca firme. El cuerpo se sacudió y el último niño se deslizó libre. El más pequeño de todos, pero fiero, con puños ya cerrados contra el aire. Ella se derrumbó hacia atrás, los ojos parpadeando cerrados. Cuéntalos. 1, dijo, acostándolos en fila. 2, 3, 4 y 5, 6, 7, 8, 9. Pausó. Los ojos de ella se abrieron de golpe. 10. Se volvió. El 10º yacía en la cuna de sus brazos. Ya dormido. Ella sonrió, luego se desmayó. No entró en pánico, solo se movió rápido, le revisó el pulso, la envolvió en calor, le acercó agua a los labios. Ella se movió una vez, murmurando algo que no entendió. Cuando el viento por fin se rompió justo antes del amanecer, el mundo afuera estaba destruido. Cercas caídas, árboles pelados, la tierra barrida plana en partes. Pero la cabaña seguía en pie, y adentro 10 latidos nuevos subían a la mañana. Se sentó junto a su cama, las manos crudas y temblorosas, viendo subir y bajar la curva de su pecho. Respiraba. Lo había logrado. Los dos lo habían logrado. Los niños dormían, envueltos como secretos, una línea de llamitas diminutas ardiendo en el silencio. Abrió los ojos cerca de media mañana, aturdida. Pensé que lo había soñado, susurró. Él se acercó. No. Están todos aquí, dijo. Los 10. Parpadeó despacio. Te quedaste. Dije que lo haría. Ella estiró la mano. Él la tomó. Había tierra bajo sus uñas, sangre en las mangas y una ternura en el agarre que hablaba de cosas no dichas todavía. Lo hiciste bien, susurró ella. Él miró a otro lado un momento, tragó fuerte. Tú lo hiciste mejor. Volteó hacia la fila de cunas, la respiración se le atoró en la garganta. Él siguió su mirada. Son tuyos, dijo suave. Volteó hacia él, la voz quebrándose. No, son nuestros. Afuera la tormenta había pasado. Pero en su estela, algo mucho más fuerte había echado raíz. Y esta vez, ningún viento podría arrancarlo. La luz de la mañana se derramó por el piso de la cabaña como miel, suave y dorada. Pero encontró un cuarto cambiado para siempre.
10 bultitos diminutos yacían en filas, cada uno envuelto en lana y franela, cada uno con un llanto diferente y su propio ritmo al respirar. Ella se sentó recargada en la cama, los ojos sombreados por el cansancio, pero viva de una forma que nadie la había visto. Los dedos trazaron la mejilla del más pequeño, un niño de pelo oscuro como sus hermanos, pero con una arruga en la frente que la hizo sonreír. El ranchero se movía con eficiencia callada, lavando platos, hirviendo agua, alimentando el fuego. No había dormido. Las manos le temblaban un poco, pero nunca fallaron. Cada pocos minutos revisaba a ella. Los revisaba a ellos, como necesitando prueba constante de que eran reales. Entonces llegó el sonido de cascos en tierra seca. Lento, medido, deliberado, no el apuro de un viajero ni el chirrido de carreta de vecino. El tipo de llegada que quiere ser vista. Miró por la ventana, el corazón apretándose antes de que la mente alcanzara. El hombre en el caballo traía su pasado como segunda piel. Su esposo. No había cambiado mucho. Tal vez un poco más flaco, la mandíbula más dura, pero la misma expresión que nunca se suavizaba. Desmontó con la misma arrogancia con que entraba a los cuartos, como esperando que el mundo le respondiera. No tocó, solo abrió la tranquera y empezó por el sendero. El ranchero se levantó despacio y firme y lo enfrentó al borde del porche. El espacio entre ellos era polvo y silencio. ¿Está aquí?, preguntó el esposo. Sí. Me enteré de lo que pasó. Los ojos se le achicaron. ¿Es cierto? Los bebés. El ranchero no se movió. Los 10 nacieron en una noche. La cara del hombre se torció, primero shock, luego algo agrio. Eso no es natural. No, dijo el ranchero. Es un milagro. Hubo una pausa larga. El viento movió el borde del saco del esposo. Es mi esposa, dijo al fin. Lo era. No firmé nada legal. No hacía falta, vino una voz callada detrás. Ella estaba en la puerta envuelta en rebozo, los pies descalzos firmes en la madera como si pertenecieran ahí. El pelo recogido suelto y la cara, aunque pálida, tenía un fuego que antes no estaba. Él la miró de arriba abajo. Te ves diferente. Lo soy. Los ojos se le fueron a los bultos en la cama detrás. ¿Son míos? No, dijo ella, y esa es la mejor parte. La mandíbula se le apretó. ¿Me dices que encontraste a alguien más tan rápido? No, dijo otra vez. Ellos me encontraron a mí. Los 10. Sin ti, sin dolor, sin vergüenza. Ahora podría cuidarte, dijo él, acercándose. Me equivoqué al irme. Ahora lo veo. ¿Podemos? Me dejaste por ser estéril, dijo ella, la voz cortando como chicote. Me tiraste como basura. No esperaste segunda opinión del doctor. No me abrazaste cuando lloré por niños que creía que nunca tendría. Solo te fuiste. Fallaste. El ranchero no habló. No necesito tu dinero, siguió ella. No necesito tu culpa. Necesito espacio. Necesito paz. Y ellos, señaló atrás, necesitan amor que tú nunca supiste dar. Puedo intentarlo, ofreció. No, dijo ella. Solo viniste a reclamar un milagro en el que no creías. Pero estos niños no necesitan a un hombre que los llamó maldición antes de que existieran. La miró un momento largo, como buscando a la muchacha que controlaba con silencio y vergüenza. Pero ella ya no estaba. Se había quemado en el fuego del parto, y lo que estaba frente a él ahora era algo forjado. Irrompible. Te vas a arrepentir, dijo. No, contestó ella. Tú ya te arrepentiste. Por eso viniste. Se fue sin otra palabra. El polvo se levantó detrás mientras se alejaba, más pequeño con cada galope, hasta ser solo un punto en el horizonte. Ella se volvió al ranchero. Él no se había movido. Solo estaba ahí mirándola como algo que nunca se atrevería a reclamar, pero que no podía dejar de proteger. No dijiste nada, murmuró. No hacía falta, dijo. Ella dio un paso, tomó su mano.
Por primera vez desde que llegaron los bebés, sus dedos se entrelazaron. Me desecharon, dijo suave. ¿Y tú? Tú me viste. No te vi, dijo él, sacudiendo la cabeza. Vi a alguien que no quería que el mundo rompiera. Ella asintió. La voz se le quebró. No sé cómo agradecerte. Él miró la fila de cunas. Críalos. Con eso basta. Ella sonrió. 10 razones pequeñitas para que nunca vuelva a dudar de mí misma. Él le apartó un mechón de la mejilla. Se equivocó contigo. No fue el único, dijo ella. Pero me perdoné por creerle. Más tarde se sentó meciendo a 2 de los bebés en el porche, viendo el sol bajar en rayas de fuego y oro. Los demás dormían adentro. El ranchero trabajaba en un segundo cuarto, martillando con alegría callada. No por alabanza, no por premio, solo porque había que hacerlo. Miró la tierra vasta que se extendía adelante, áspera, salvaje, impredecible, pero suya. Y la voz adentro, antes pequeña y callada, ahora resonaba, firme. No soy estéril. Nunca lo fui. Solo estaba esperando el momento correcto para florecer. Atrás de ella, 10 respiraciones pequeñitas subían y bajaban al ritmo del viento. Y esta vez aullaban no con furia, sino con promesa.